O zaman dengeli besleniyordum. Şu an etçil besleniyorum. Dengeli beslenme, tahlil sonuçları, etçil beslenme, tahlil sonuçları yan yana koyacağız, karşılaştıracağız. Ak göz, kara göz belli olacak. Uzun zamandır şöyle adam akıllı bir etçil videosu çekmiyordum. Bugün dedim ki madem tekrar bir aydır katı bir şekilde etçil besleniyorum. Hazır kan tahlilimi de yaptırmışken şöyle dört dörtlük bir etçil videosu çekeyim. El alem görsün. Hem dışarıdan ne olmuş ona bakalım hem de içeriden manzara nasıl görünüyor onu görelim. Ve bugün paylaşacağım sonuçlar benim kadar sizi de şaşırtacak eminim. Çünkü bazı şeyler beklenmedik bir şekilde iyiye giderken başka bir takım şeyler, daha doğrusu bir şey benim hiç tahmin etmediğim şekilde kötüye gitmiş. Ama o konuya birazdan geleceğiz. Kanalı bir süredir takip edenler bilir. Yılbaşında tekrar etçil beslenmeye başlamıştım. Ve Haziran'a kadar da etçil beslenmeye devam ettim. Ancak Haziran başında bir cerrahi operasyon geçirdim. Yani aslında diş çektirdim ama süresi ve kapsamı itibariyle bayağı cerrahi operasyondu. Yaklaşık 2 saatlik bir operasyonla 6 azı dişimi, 2 de 20 yaş dişimi çektirdim. Yani ağzımda çiğnemeye yarayan ne kadar diş varsa ya çekildi ya da karşısındaki diş çekildi. Böylelikle çiğneme kabiliyetim kalmadı. Tabii dişçi AKP'li çıktı. Oraya bir plaza dikecek herhalde veya en azından bir alışveriş merkezi. İnşaat ya Resulullah. Beraberinde tabii 13'te dikiş atıldı ağzıma. Ve cerrahın talimatı çok netti. Kesinlikle sert şeyler yemeyeceksin, çiğnemeyeceksin, yumuşak besleneceksin. Ne zamana kadar dedim? Dikişler düşene kadar dedim. Dikişlerin düşmesini ben bir hafta 10 gün gibi tahmin ediyordum. Fakat ki kadın da öyle söyledi. Bir hafta 10 günde düşer herhalde diye. Fakat tahmin ediyorum beni kandırdı. 6 hafta sonra düştü dikişler. Ve o 6 haftada da etçil beslenmek mümkün olmadı. Çünkü biftek yiyemiyorum, pirzola yiyemiyorum, hiçbir şey yiyemiyorum. Yani çiğneyemiyorum. Ve mecburen standart beslenmeye geri döndüm. Patates püresi, çorba, yoğurt bunların tamamı karbonhidratlı şeyler. Hatta itiraf edeyim arada süte bisküvi bandırdığımda oldu yani. Öyle karanlık bir dönemdi işte yani. Sonunda 15 Temmuz civarında dikişlerin tamamı düşünce tekrar etçil beslenmeye başladım. Hala sert şeyler yemiyorum. Öyle tavada kızarmış ettir vesaireleri çiğneyemiyorum. Ama köfte yiyebiliyorum. Ciğer yiyebiliyorum. Yavaş pişmiş, uzun süre pişmiş et yiyebiliyorum. Kavurma gibi. Balık yiyebiliyorum. Yani dişsizliğe rağmen etçil beslenmenin bir yolunu bulmuş durumdayım. Ve bu şekilde de devam edeceğim. Peki bugün kabaca etçil beslenmeye başlayalı bir ay oldu. O bir ayda neler değişti? Gelin bir konuşalım. Başlangıç kilom 103 kiloydu. Bugün 96 kiloyum. Yani yaklaşık 7 kilo zayıfladım. Ama bu 7 kilonun 5 kilosu su ağırlığı. Yaklaşık olarak 2 kilo yağdan gitmiş. Bel çevresi çok enteresan. Bel çevresi etçile başladığımda 106 santimdi. Bir ay sonra bugün 106 santim. Evet. Yani 7 kilo gitmiş ama Mezuro bize öyle bir talimat gelmedi bilemiyorum diyor. Görüntü tarafında da bence bir iyileşme var. Yani mesela gazoz videosunu çektiğim şu görüntülerde etçilin 5. günü böyle görünüyorum. Bugün böyle görünüyorum. Ki bu akşamları bir tık daha şişkin oluyorum yani. O benim sindirimimle ilgili bir sorun var. Ne olduğunu çözemedik. Sabahla akşam arasında bir iki beden fark ediyor. Göbek, sadece göbek bakımından. Yani dış görünümde bir fark var. Dış görünümdeki farkı tek fark eden de ben değilim. Yorumcu arkadaşlardan bir tanesi de sağ olsun. Bir aylık disiplinli etçil beslenme dış görünümümüze yansımış şeklinde bir yorum bırakmış. Yani bakan görüyor. Ki bu dış görünümdeki değişim aslında şaşırtıcı değil. Çünkü hayvan gibi spor yapıyorum. Her gün 1 saat sporum var. Haftada 4-5 gün 1 saat sporum var. Ayrıca haftanın hemen hemen her günü, haftada 5-6 gün günde 1 saat yürüyüş yapıyorum. Yürüyüşü de kalori yakmaktan ziyade stresi yönetmek için yapıyorum. Çünkü kortizol bende ciddi şekilde kilo yapıyor. Ve işim stresli, daha doğrusu ben stresli bir insanım herhalde. İşimi çok ciddiye alıyorum. Onun da bir beraberinde getirdiği stres var. Dolayısıyla stresi bir şekilde mutlaka azaltmam gerekiyor. Yürüyüş de onun en güzel yöntemi. Moral cephesinde başlarken moralim çok da iyi değildi aslında. Bugün moralim iyi sayılır. Yani dört dörtlük diyemem. Daha mutlu olduğum zamanlar oldu ama kötü de asla değilim. En büyük değişikliği çöp gıda aşerme cephesinde yaşadım. İlk başlarda canım çekiyordu. Son 2-3 haftadır kesinlikle aklıma bile gelmiyor. Tipik bir günde ne yiyorum? Sabah kahvaltısında 4 yumurta, onu 10 gram kadar tereyağına kırıp yiyorum. Eskiden 30-40 gram, bazen 50 gram tereyağı yediğim oluyordu kahvaltıda. Fakat
Fakat yağ yakmaya çalıştığım için bu aralar onu 10 grama düşürdüm. Yanında 100 gram et veya 100 gram isli balık gibi bir hayvansal protein mutlaka tüketiyorum kahvaltıda. Öğle yemeğinde 150-200 gram kadar ya et ya balık ya köfte yiyorum. Akşam yemeğinde de hakeza 150-200 gram kadar et veya balık veyahut köfte yiyorum. Bunlar haricinde günde 1-2 kere protein tozu alıyorum. İkişer ölçek. Onun 2 ölçeğinde 25 gram protein var. Yani günde 25-50 gram protein de oradan geliyor. Bazı gün 25, bazı gün 50. Onu da ya sütle ya yoğurtla ya da son birkaç gündür kefirle karıştırıp içiyorum. Kefir videosu çekiyorum bu arada. Önümüzdeki hafta yayınlayacağım. Ondan mütevellit son günlerde kefir tüketimim var. Kısacası çok komplike bir sistem değil. Gayet basit bir sistem. Gayet sıkıcı bir sistem. Ama atraksiyon peşinde değilim. Çalışıyor olması benim için yeterli ve bu yöntemde çalışıyor şu ana kadar gördüğüm o mahalde. O yüzden bu şekilde Eylül ortasına kadar devam etmeyi düşünüyorum. Sonra implant tedavisinin ikinci aşaması var. Yine bir şeyler vidalayacaklar, bir şeyleri kesecekler, biçecekler. Bir süre daha karbonhidratlı beslenmem gerekecek. Ondan sonra tekrar etçile döneceğim. Düşmeler kalkmalar olur. Hayat rock'n'roll olur. Gelelim videonun benim açımdan sürpriz ve sizleri de şaşırtacağını tahmin ettiğim kısmına. Bugün etçil beslenmeye başlayışımın 33. veya 34. günü. Tahlili 30. günde yaptırdım. Ertesi gün tahlil sonuçları çıktı ve üstüne üstlük sanki bu kadar done yetmezmiş gibi bir de geçen seneden Temmuz ayına ait kan tahlili sonuçlarını buldum. O zaman dengeli besleniyordum. Şu an etçil besleniyorum. Dengeli beslenme, tahlil sonuçları, etçil beslenme, tahlil sonuçları yan yana koyacağız, karşılaştıracağız. Ak göz, kara göz belli olacak. Böylelikle çok güzel bir öncesi sonrası karşılaştırması yapmış olacağız. Trigliserit kaçtı, kaç oldu? Toplam kolesterol kaçtı, kaç oldu? LDL, HDL bütün o 3 harfler kaçtı, kaç oldu göreceğiz. Peşin peşin söyleyeyim, sonuçlarda hoşuma giden birkaç şey var ama bir tane de kafama takılan husus var. Şimdi onun ne olduğunu birlikte göreceğiz. Öncelikle lipidlere bakalım isterseniz. Toplam kolesterol, iyi kolesterol, kötü kolesterol, trigliserit bunlara bir bakalım. Çünkü bunlar etçil beslenildiği zaman facia yaratabilecek olduğu iddia edilen şeyler. Şimdi bakalım sonuçlara. Evet, toplam kolesterol Temmuz 2025'te 5.84'müş, yüksekmiş. Ağustos 2026'da 4.83 ile normal çıkmış. Bu da büyük bir olumlu gelişime tekabül ediyor. Halk arasında kötü kolesterol olarak anılan LDL kolesterol geçen sene 3.21 ile yüksek çıkarken bu sene 2.94 ile normal çıkmış. Bu da %8.4'lük bir değişime tekabül ediyor. İyi kolesterol olarak bildiğimiz HDL ise 1.04'ten 1.11'e yükselmiş. Bu yükselince bir sonraki değer düşüyor haliyle. Nedir bir sonraki değer? Toplam kolesterol bölü HDL. Yani toplam kolesterol HDL oranı. Bu oran geçen sene 5.62 ile yüksekken bu sene 4.35 ile normal. %22.6'lık bir düşüş olmuş. Laboratuvar bunu yüksek olarak işaretlemiş. Yalnız burada Sağlık Bakanlığı'nın, daha doğrusu sağlık hizmetlerinin kılavuzlarına göre 6 üzeri yüksek risk. 6'ya kadar yüksek risk değil. Dolayısıyla laboratuvar hangi akla hizmet bunu yüksek işaretledi bilemiyorum. Herhalde daha tutucu yaklaşıyorlar bu konuya. Bunu öbür gün doktor randevum var. Kendisiyle netleştireceğim. Yalnız yine de 5.62'den 4.35'e %22'lik düşüş muazzam bir düşüş. Gelelim trigliseritlere. Trigliseritler 3.68'de yüksekmiş. Bu sene etçile başladıktan sonra 1.46 normal çıkmış. %60 düşüşe tekabül ediyor. Bu noktada şunu belirtmek istiyorum. Geçen seneki kan testi de bu seneki kan testi de sabah saat 11'de alınan, aç karnına alınan kanla yapıldı. Dolayısıyla sonuçlarda o yönden bir sapma olmaması icap eder. Şimdi gelin sonuçları bir de 3 aylık kan şekeri bakımından karşılaştıralım. H1A1C, buna da alfabede ne kadar harf varsa fırlatmışlar. Özetle 3 aylık ortalama kan şekeri demek. Şimdi HbA1c 35.74 iken bu sene 31.01 çıkmış. %13'lük bir olumlu değişim var. Yalnız burada şunu belirtmek istiyorum. 3 aylık ortalama kan şekeri haliyle 3 ayın ortalaması olduğu için içerisinde etçil beslenmediğim 2 aylık dönem de var. Ama o dönemde bile belki de birazcık ağzım yara bere içerisinde olduğundan yediğime içtiğime dikkat etmişim, kan şekerimi yükseltmemişim demek oluyor bu. Şimdi bir de problemli kısım var dedik. Gelin o problemli kısma değinelim. Kreatinin geçen sene 83.4 ile normalken bu sene 106.8 ile yüksek çıkmış. Bu da %28'lik muazzam sayılabilecek bir artış demek. Doktorlar kreatinin seviyesine bakarak böbreklerin filtreleme kabiliyetini, filtreleme fonksiyonunu ölçüyorlar. Kreatininin yüksek çıkmasının muhtelif sebepleri olabilir. Bunlardan bazıları çok fazla et tüketimi, kreatinin takviyesi almak, ağır spor yapmak. 3'te 3
kusurluyum. Yani bu durumlarda böbreklerde bir hasar olmasa bile kreatinin yüksek çıkabiliyor. Bu konuyu 2 gün sonra doktorumla konuşacağım. Gerekirse idrar tahlili falan yaptırır, baktırırız. Ama bence büyük ihtimalle kreatinin takviyesi almamdan, her gün 1 saat spor yapmamdan ve sadece etçil besleniyor olmamdan kaynaklanıyor olsa gerektir. Sıradaki değer eGFR. eGFR değeri kreatinine doğrudan bağlı olarak hesaplanıyor ve kreatinin yüksek olunca eGFR değeri düşük çıkıyor. Şayet böbreklerde hasar olduğuna dair başkaca bir bulgu yoksa bu eGFR değerleri normal olarak sınıflandırılabiliyor. Dolayısıyla bunu da doktora danışıp netleştireceğim. Tahlilin geri kalanında kayda değer bir şey yok. Şuraya koyuyorum. Bakarsınız durdurup. Ama bunlar hep normal aralıkta olan değerler. Şimdi benim bu 1 aylık etçil beslenmeden ve onu takip eden kan sonuçlarından çıkardığım sonuç şu. Dışarıdan bakıldığında biraz kendimi toparlamışım. Tartıda 7 kilo gitmiş. Aşermelerim bitmiş. Herkesin en çok korktuğu lipid değerleri, kolesterol değerleri yükseleceğine düşmüş. Sağlığım geçen seneye göre kötüleşmemiş, iyiye gitmiş. Böbrek konusunu yarın doktora danışacağım. Eylül ortasına kadar etçil beslenmeye devam edeceğim. Ve benim asıl merak ettiğim şey 1 ay sonrası kan sonuçları değil, 3 ay sonrası kan sonuçları. Onu da 2 ay sonra yaptırıp sizlerle paylaşacağım.